Hello, shoutout kay Paul Sibidan. Hello, hello. Hello. Naman. Tama.